We're the gamers deciding to fly against the sky. Within our dreams we all wake up to kiss the ones who are born to die. We're the great herds, hurting each other with our lives. Within our dreams we all wake up to kiss the ones who are born to die. El río Tajo es el río más largo de la península ibérica, a la que atraviesa en su parte central, siguiendo un rumbo este-oeste, con una leve inclinación hacia el suroeste. Después de recorrer 1008 kilómetros, llega al Océano Atlántico en la ciudad de Lisboa. Nace en los Montes Universales, en la Sierra de Albarracín, Teruel, sobre la rama occidental del sistema ibérico. Su desembocadura forma el estuario del Mar de la Paja, en el que vierte un caudal de 444 metros cuadrados por segundo. El río Duero, en portugués Río Douro, es un río de vertiente atlántica, situado en el noroeste de la península ibérica, que nace en los picos de Urbión del sistema ibérico a unos 2160 metros, en Duruelo de la Sierra, Soria, España, y que desemboca en el Océano Atlántico a la altura de la ciudad de Oporto, Portugal. Con sus 897 kilómetros, es el tercer río más largo de la península, tras el Tajo y el Ebro, y con sus 97.290 kilómetros cuadrados, posee la mayor cuenca hidrográfica peninsular, de los que 78.952 kilómetros cuadrados corresponden a territorio español y 18.238 kilómetros cuadrados a Portugal. Administrativamente, el río Duero discurre por las provincias españolas de Soria, Burgos, Valladolid, Zamora y Salamanca, y los distritos portugueses de Braganza, Guarda, Villarreal, Viseu, Porto y Aveiro. El río Támesis es un río del sur de Inglaterra. Nace en el condado de Gloucestershire, pasa por Oxford, Eton y Londres y desemboca en el Mar del Norte. Su longitud es de 340 kilómetros. Hoy en día es el río más importante de Inglaterra y la principal fuente de abastecimiento de agua en Londres. En francés Loir, en bretón Liger y en occitano Leger o Leir, es un largo río europeo que discurre únicamente por Francia, siendo, con una longitud de 1013 kilómetros, el más largo del país. Su cuenca tiene una superficie de 117.000 kilómetros cuadrados y drena más de una quinta parte del territorio francés. Son sus fuentes varios manantiales del monte Gerbir de Jonc, en el macizo central, en el departamento de Adric, y acaba desembocando en un amplio estuario en el Océano Atlántico, en el departamento de Loire-Atlantique, al oeste de la región occidental del Pays de la Loire y del Anjou. Administrativamente, recorre 5 regiones francesas: Ródano-Alpes, Auvernia, Borgoña, Centro y Países del Loira, y 12 departamentos: Adric, Alto Loira, Loira, Saona y Loira, Allier, Nièvre, Cher, Loiret, Loire y Cher, Indre y Loira, Maine y Loira Atlántico, de los que 6 llevan su nombre. El río Garona, Garonne en francés, Garonne en occitano y en catalán, es un río que, aunque nace en España, discurre principalmente por Francia. Nace en el Pirineo central, en el Valle de Arán, Lérida, recibiendo además un importante aporte hídrico en las aguas del glaciar del Aneto, que por un fenómeno kárstico se filtra en la cima del Floreau de Gualuz para resurgir el Valle de Arán y unirse a las aguas del Garona. Desemboca en el Océano Atlántico, en el departamento de Gironda, formando un largo estuario conocido como Estuario de Gironda. Rin, en alemán Rhein, en francés Rin, es un importante río de Europa, la vía fluvial más utilizada de la Unión Europea, con una longitud de 1.320 km
kilómetros, el Rin es navegable en un tramo de 883 kilómetros entre Basilia, Suiza y su delta en el Mar del Norte. El nombre Rin es de origen celta y significa fluir. Junto con el Danubio, el Rin constituía la mayor parte de la frontera septentrional, el limes, del Imperio Romano. Los romanos lo denominaban Renus. Es en los Alpes suizos, cantón de los Grisones, y sirve como frontera natural con Liechtenstein, donde se junta el Rin anterior, que viene del macizo de San Gotardo, Oberlapp, y el Rin posterior, que proviene del macizo de Albura. Tras abandonar los Grisones, Liechtenstein y Austria, desagua en el lago de Constanza, en un vertiginoso descenso desde el cuerno del Rin, Reinhorn, a 3.402 metros hasta el relativamente bajo 395 del lago. A continuación, pasa por Basilia, sirve de frontera entre Francia y Alemania, se adentra en la región industrial del Ruhr y gira hacia los Países Bajos, donde se divide en dos brazos, Wal y Lek, para desembocar en el Mar del Norte, formando un delta común con el río Mosa. Los principales puertos del Rin son Rotterdam, Luisburgo, Mannheim, Ludwigshafen, Estrasburgo y Basilia. La cuenca del Rin abastece de toda su agua al Ducado de Luxemburgo. De hecho, este país aparece en todos los tratados del río. El río Danubio, en alemán Donau, en eslovaco Dunav, en croata Dunav, es el segundo río más largo de Europa, después del Volga. Nace en la Selva Negra de Alemania, de la unión de dos pequeños ríos, el Brigach y el Brey, fluyendo hacia el suroeste a lo largo de 2.888 kilómetros, hasta el Mar Negro en Rumania, donde forma el delta del Danubio, una región de marismas y pantanos poco poblados, aunque de gran valor ecológico. Esta longitud del Danubio incluye los 49 kilómetros de longitud del río Breg, que es el más largo de los dos corrientes cuya confluencia en Donetsk y Changuenajar da origen al Danubio. Es el istmo de las fuentes clásicas. Constituyó durante la Edad Antigua una de las fronteras naturales que formaban el límite del Imperio Romano, junto con el Rin y otros ríos y algunos trechos fortificados. El río Sena es uno de los ríos principales y vías de agua comercial de las regiones de Isla de Francia y de Alta Normandía en Francia. Su longitud es de 776 kilómetros, nace a 440 metros en el departamento de Côte d'Or y desemboca en forma de estuario en El Havre, el de la bahía del Sena, después de haber pasado por ciudades como Troyes, París o Rouen. El río Ebro es el río más caudaloso de España y el segundo de la península ibérica después del Duero. Tiene un caudal medio de 600 metros cúbicos por segundo, frente a los 675 metros cúbicos por segundo del Duero en su desembocadura en Oporto. Es, además, el segundo río más largo, por detrás del Tajo. Discurre enteramente por España, donde ocupa la primera posición entre los ríos que nacen y desembocan lentamente en el país, tanto por su longitud como por su caudal. Recorre el extremo nororiental de la península ibérica a través del valle que lleva su nombre, situado en una depresión. Sigue una dirección noroeste-sureste desde su nacimiento en la Hermandad de Campo de Suso, en Cantabria, hasta el mar Mediterráneo, en el que desemboca formando el delta del Ebro, entre los términos municipales de Deltebre y San Jaime de Enveja. El río tiene una longitud total de 930 kilómetros. Su cuenca hidrográfica es la más extensa de España, con una superficie de 86.100 kilómetros cuadrados. Esta se distribuye, además de por este país, por Andorra y Francia. El Ebro atraviesa 7 comunidades autónomas españolas: Cantabria, donde nace, Castilla y León, La Rioja, País Bajo, Navarra y Aragón y Cataluña, donde desemboca. Además, su cuenca hidrográfica también drena el territorio de la Comunidad Valenciana, Río Bergantes, y Castilla-La Mancha. Dos capitales de comunidad autónoma, Logroño y Zaragoza, son bañadas por el río.